Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia pa tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu. Oji N sa ta ben fala un koiza muitu inpurtanti ki nu foi mal inxinadu na nos kultura ô na nos dia-a-dia na Kabu Verdi. N sta li pa nhos tudu konpartilha live purki é un dádiva di nhos sa ta resebe es mensajen spiritual pa bu sai di pobreza. Kel é koiza más fasinanti ki ten. Djenti, nhos konpartilha o másimu pusível, purki N sa ta ben papia un koiza muitu inpurtanti ki é, ka nhos skese, ka bu konforta ku bu pobreza nunka. Ok? Kel-li ki é téma di oji. Ka bu konforta ku bu pobréza. Ka bu konforta ku bu mizéria. Ka bu konforta ku bu relasionamentu ku algen ki bu ten, maridu ô mudjer, ki ka sta ta da dretu, pamodi bu ten ki konforta, bu ten ki karega kel krus ti fin di bu vida. Ka bu faze kel-la, dizimola, pamodi el ta ben ten un inpaktu, un konsikuensia gravi na bu vida ki bu pode ben ten traumas i dizusperu pamodi na mumentu ki bu debe luta i pa bu muda di bu vida, bu ka muda, bu ka luta, bu konforta, bu fika ta vive na sufrimentu. Nunka ka bu konforta ku bu pobreza. As vezis nos pobreza é nos mesmu. Agora, tanbe é li na menti. Ta dipende di mo ku kre ser. Bu kre ser pobri, bu ta ser pobri. Ser pobri é fásil, bu ka ten ki pensa. Bu ta, bu, bu ka ta faze nada, bu ta ser pobri. Ok? Djenti, nhos ba ta konpartilha, pamodi N sa ta ben, N sa ta ben faze un viajen gosi li pa lugar ben lonji, nton N sa faze vídiu pa N ka perde nen un sugundu. Nhos konpartilha live, konpartilha, djentis, nhos konpartilha o másimu, purki Lives di kel-li é un grasa, é un dádiva do Sinhor. Kel-li é ka live di pulítika, di géra, di prubléma. Kel-li é un live di nos pesoa. Anos nu meste konxe nos pesoa. Kel-li ki é maior koiza ki ami N sa ta faze nes últimus dias li. N krê konxe kel Alex ki N ten déntu di mi. Gentis, si bu ka konxe Alex, si N ka konxe Alex ki ten déntu di mi, Agora N ta konxe Cristiano Ronaldo, N ta konxe Messi, Di Maria, N ta konxe so algen ki nha vida ka ta pa frenti. Nha jenti, kel-li, kel-li, kel-li é maior mizéria ki un ser umanu pode ten. Nhos obi li. N sa ben kumesa live gosi li go. Un koiza muitu inpurtanti ki nu ten na nos vida é nos vida. Nos vida é ten un inpurtánsia muitu ki Deus ka faze-nu nase pa nu vive na mizéria i nen pa nu ten tormentu. Deus faze-m pa N ten susésu. Abo tanbê. Nhos fla si sta sertu o sta eradu. Bu krê ten susésu? Deus faze-m pa N ten susésu. Bu ten ki tene kel-li na bóka tudu óra. Abo, si bu krê muda, si nu krê muda nos vida, nu ten ki kria un onda, un filozofia di nu muda nos mentalidadi. Tudu óra na nos bóka. Ami, Deus faze-m pa N ten susésu. Si Deus faze-m pa N ten susésu, nton N ten ki trabadja pa susésu. Ka ten ningen ki ta tra-m kel ideia li di nha kabésa. Nhos sabe purkê? Purki nos nu ta fla sin, Ya, mi é póbri, mi é koitadu i nha N konforta ku nha pobréza. Nunka! Riku ka ta konforta ku se rikéza. Riku, kada vês más es ta ten, más el ta kontinua ta ten, más el ta luta pa el ten, más txon el ta kunpra. Pur isu ki europeu, europeu sa ta Kabu Verdi, kuzê ki europeu sa fai Kabu Verdi? El sa kunpra txon, el sa ta ba abri otel, el sa ta ba kunpra kaza, el sa ba meti enpreza, el sa ba meti indústria. Pamodi ki xinês ba Kabu Verdi? El bai tras di dinheru. Pamodi ki fika na Xina? Pamodi ki italianu faze otel na Sal? Pamodi ki italianu faze otel na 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 Bovista? Nhos responde-m. Si riku ta kori tras di dinheru, ago koitadu ta fika go, Nan, N ta konforta, mi é pobri. Nunka ka bu pensa kel-la. Kel-la é un koza fasinanti. Bu krê muda, nu krê muda nos vida, é ka ningen ki ta muda-m nha vida, nau. Si N krê muda nha vida, mi ki ten ki kóre tras di nha vida pa N pode muda nha vida. Primeru mudansa é metal. Ami N poi na nha kabésa ki ami é riku. Ma ami é ka riku di sebá. Riku di sebá, algen riku ka ta gasta. Ki ta gasta é koitadu. Nhos repara, Michael Jordan fai sapatilha Michael Jordan. Tudu mundu ta kunpra sapatilha Michael Jordan pamodi? Pamodi el sta na moda, é Michael Jordan. Tudu mundu kre kunpra Cristiano Ronaldo ta ben fai se marka já. Tudu mundu ta kunpra kuza di Cristiano Ronaldo. Pamodi ki pamodi ku ten ki kunpra kuzas di Cristiano Ronaldo? Responde-m. Pamodi ku ten ki kunpra kuzas di di Michael Jordan? Pamodi ku ten ki kunpra markas di algen? Aí el é ta rikise, el é milionário, bo go é pobre, bu kre sa so di Michael Jordan. Bu kre sa so di Nike? Bu kre sa so di Adidas? Nhos risponden dja, gentis. Nhos risponden, nhos risponden li. Nhos risponden li, gentis. Gentis, nhos risponden. N kre li, N kre obi nhos tudu li pa nhos risponden. Abo, bu, repara nu ta odja. Ano nu ka tene lider na, na nos kumunidadi pa inpuderau. Abo líderes ka sa, nu ka tene líder. Nu tene algen ta faze dinheru ku bo. Nu tene algen ta rikise ku bo. Bu sa ta obi? Nu tene algen ta rikise ku bo. Nu tene algen ta muda vida, bo ta fika na miséria. Bu ta fika go ta sustenta se kofre, ta sustenta se dinheru, se, se merkadoria, ta sustenta se loja, ta sustenta se tudu kuza ke ta bende. Ma bo Abo i ka ta papia-u pamodi abo i pusível di bu kria bu própiu bens. Ael e ka sa ta priokupa ku bo. Algen ki tene biznis ka sa priokupa ku bo. El sa ta priokupa pa bu a gasta na el, pa bu a kunpra na el, pamodi é el ki tene kel produtu ki ael e pa rikise. Abo go ka ta rikise. Abo ta fika na, xa N konfronta ku nha pobreza. Bu ta imajina, nos na stranjeru, xa N papia nhos kuza muitu inpurtanti li. Abo ben stranjeru pa bu muda di vida. Abo ka ben stranjeru pa bu ben vive na mizeria. Kel-li, kel-li pa tudu imigranti poi kel-li na kabesa di un bes pa senpri. Bo bu ka sta na stranjeru pa bu vive na mizeria. Abo ben stranjeru pa bu muda bu vida. É muda vida. Nhos ten ki ser ki muda vida. Muda vida é muda pensar. Nton, si abo bu ka sa muda, si anos nu ka sa muda nos pensar, vida ka ta muda. Agora nu ta bai na algen, nu ta fika ta fla sin, nu ta bai na algen ta fla sin, hoje tem um festa e tem fim de ano. Não, e tem um, tem um festival. Ah, já saiu marca novo de telefone. Já aquele que ela, abo que ela, ele acredita. Nos é donu di nos mizéria. Nos é ator di nos mizéria. Ningen ka ta kria-u, ningen ka ta kria-m nha mizéria. Nhos sabe pamodi? Pamodi ningen ka ten autoridadi i nen puder di entra pa faze-m vive na mizéria ô na pobréza. Ningen Deus ka da chance, ka da puder pa pô-u na disgrasa. Anos nu ta pensa, anos, eli, imajina, antis di bu ten un maridu pa poi dentu di kaza, nhos obi, muitu inpurtanti, pa mi gosi nhas vídiu é vídiu di npudera, N ka kre nada di prubléma. Kenha ki sa móre ta ba nteradu, kenha ki sa ta briga ta podu na kadia, kenha ki sa dadu pankada ta ba pa ospital. N ka ten ténpu pa prubléma di algen. Kel mudjer, kel mininu ki ki violadu na Purtugal ô na undi, ki ómi 65 anu, ami N ka sen perde ténpu ku vida di ningen. Ami N kre pa mi N muda nha vida. Si ami N kre muda nha vida, N ten ki foka na nha vida. Djentis, ta sertu ô sta eradu? Djentis, N kre obi nhos tudu li sin. Ami N sta ta faze un terapia mental, spiritual ku nhas live. Nhos sabe pamodi? Pamodi N ka ten ningen ki ta papia ku mi. Nton N ta sai li N ta papia ku nhos kel ki ami N sa ta xinti ki N sa ta obi. Nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos, nhos obi, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li sin. Muitu inpurtanti. Kes algen ki sa ta violadu, ô ki sa ta matadu, ô ki sa ta ba kadia, ô ki sa ta bende droga, ô ki sa kel-li, ô ki sa kel otu. Kel-la é ses pru. Nhos obi, kel-la é ses prubléma, djentis. Djentis, nhos obi, kel-la é ses prubléma. Si nu, si ami N krê muda nha vida, N ten ki tra prubléma di algen pa N foka na nha vida. Ami é prubléma di nha kabésa. Agora, si N ben pensa na rezolve prubléma di algen na nha vida, evidenti ki N ta poi nha kabésa na sugundu lugar, N ta fika ta vive riba mundu sima sa pa vira mundu pa dizaforu. I dispôs ten konsikuénsia. Nhos se kual é konsikuénsia di un louku? Konsikuénsia di un louku é, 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 é ta kaba na, na ospísiu. Abo, si bu ben stranjeru, nhos obi, si bu ben stranjeru, bu ka kunpra kaza, bu ka ten dinheru na banku, abo bu ta móre ô bu ta ser un kalker kuza ta kontise ku bo, abo i pesoas sô ta pidi ajuda. Nton, ba vive na Kabu Verdi, nha jenti. Jenti, nhos fla si sta sertu ô sta eradu. Nhos fla si sta sertu ô sta eradu. Nhos obi, muitu inpurtanti kuzê ki N sta fla nhos. Nhos obi, muitu inpurtanti kuzê ki N sta ta fla nhos. Abo, nhos analiza li nhos ta odja. Ami N ka pode sta na stranjeru ta pidi zimola, a non ser pur azar di vida kontese un kuza, ma ami N ten ki ta kumesa di gosi li pa frenti pa N ten un rikeza na nha vida. Nha jenti, ami N ka ben stranjeru pa mi N pidi zimola, nau. Ami N ben stranjeru. Nos tudu ki ta sai di Kabu Verdi, nhos fla si sta sertu o sta eradu. Azar ta kontise na vida, ma azar é ma poku di ki trabadju ki nu tene. Pamodi azar ta kontise ku tudu mundu. Ti ku milionáriu azar ta kontise. Ka nu en traze kiston di azar. Azar ker dizer, akontisimentu ta kontise, asidenti. Kuzê ki N kre fla nhos un kuza li si. Kantu bo bu ta sai di Kabu Verdi, bu sa pensaba pamodi bu ta saiba pa bu trabadja, pa bu vive di paycheck a paycheck? N kre obi nhos tudu li si. Gentis, nhos responde-m. Eli, koisa más tristi ki ten na stranjeru é algen vive di paycheck a paycheck. Se dinheru é justu. Paga renda, paga karu, paga dívida, kunpra kel-li, kunpra kel otu. El, el ta vive pa paycheck. Se ka pagadu un semana, é, é, é afronta nel pamodi el ka ten El ka ten otu ganha pon, el ka ten kondisons di vive sen se trabadju. Ten algen tanbe ki so koredu kel di trabadju é afronta Maria. El ka ta ntende ki pur isu ki pur isu ki N sta li si mi. Ka bu konforta ku bu trabadju ki bu ten. Si bu ten bon trabadju, pensa na ten inda midjor ki kel ki bu ten. Dja N sta sertu o N sta eradu? N kre oi nhos dedu pa altura. Pamodi mi N sa ta konduzi, N sa so ta faze un trabadju li si, ki é un trabadju medisinal, spiritual. Obi li, kuza ku ka dibi muda é mudjer. Trabadju bu ta muda. Ora ku ten bu mudjer dentu di kaza, da-l tudu amor, da-l tudu atenson, da-l tudu karinhu, da-l tudu konsiderason, rispeta-l, konstrui bu lar, kuida di bu fidju, invisti na idukason di bu fidju, pa el ba universidadi, pa el ba kuléjiu, pa el ba ITT, pa bu ten un nogósiu, abo bu ten ki dje, nhos obi li, pior kuza ki ten é un kazal tudu dôs konfortadu ku ses pobréza. Na Mérka, é duedu, dja. I tanben algen ki ta vive na kaza di stadu. Nhos repara li, nhos ta odja. Bu krê vive na kaza di stadu ti fin di bu vida? Responde-m. Responde-m. Nu tene un monti kabuverdianu na stranjeru ki sta pobri. Algen ki ta mora na kaza di stadu, ki ka ta paga se renda, ki ka ta produzi pa el responsabiliza pa se kabesa, é un algen pobri. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Agora, sta algen ta vive, sta un truki li si li, sta algen ta vive na kaza renda, ma el ten negósiu na kaza renda não, na kusa di stadu, mas ele ten negósiu na Kabu Verdi, el ten kaza. Agora, modi ki un algen, nhos analiza li, ele, gentis, pobre, ele, algen pobri é makaku, algen pobri é pobri ti txon, ti txon ratxa, ti kaba na nada. Algen ta mora na kaza stadu na stranjeru, agora el ten prédiu la na Kabu Verdi. Ami kiri kriolu, kriolu, ami kuzas ku ka ta ntende. Já se ntende. Algen, algen ta mora na kaza stadu na Merka, na, na Merka ta mora na kaza stadu e ajuda di stadu. ô na Holanda, ô na Europa, ma el ten se prédiu na Kabu Verdi. El é riku ô el é pobri? Nhos responde-m. Kriolu ta studa makakisa di tudu manera. Abo, abo na stranjeru bu ta sta na apartamentu, na kaza stadu, na Kabu Verdi bu ten di primeru andar, sugundu andar, otu di terseru andar. Kel-li é pa nhos odja pobreza é li. Pobreza é ka é ka di ka ten dinheru, nau. Pobreza é spiritual. Un algen makaku, nhos obi li, un algen makaku, un algen makaku, kel-li é algen ki ta roba. Abo, si bu ten, nhos obi ben li, jenti, si bu ten un terseru andar na Kabu Verdi, abo na stranjeru ta mora na renda, bu ta mora na ajuda di Stadu, é pamodi abo é ladron i ladrona. Xa-m pô-l na otu língua, abo é ka un algen onéstu ku bo. Si ami N ten terseru andar na Kabu Verdi, N ta mora na kaza Stadu, na stranjeru, ami é ka onéstu ku nha kabésa. Ami é un mizeriável ku nha pesoa. Pamodi bu ka ningen, nhos obi di pur isu ki N ta fla-u, ten algen ki pa más e ten, e ta bira má pobri. E ka ta ba skóla, e ka ta invisti na idukason, e ka ta invisti na konhisimentu, e ka ta vive na onestidadi, e ka ta vive na verdadi, e é infiel. Pamodi abo bu pode ten bu maridu ku bu mudjer dentru di kaza, nhos obi, muitu inpurtanti, bo ten bu maridu ku bu mudjer dentru di kaza. Abo é fiel a konpanher, ka? Ma abo é ka fiel a Deus, pamodi si abo, nhos obi li, si abo bu ten terseru andar na Kabu Verdi, abo bu ta sta na kaza stadu na na Europa ô na Amérika, pa stadu ta pagau, signifika ki abo é ka onestu ku bu kabesa, abo é ka sinseru. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, jenti? Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi, kuzê ki N krê fla nhos? Un kuza mutu inportanti ki N krê fla nhos é ki nu tene es prubléma li na nos komunidadi. Normalmenti, nhos obi, mutu inportanti li, gentis. Não, ah, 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 Luís Martins, é por isso que N sa faze live, Luís Martins. Abo é por isso que N sa ta faze live, pa nu pode muda es mentalidadi. Ten un, ten un semináriu ki sta fazedu li na Mérka, N ta, N ta faze, ami dja, ami N ta papia kel kuza li tudu dia di li ti txon latxa. E ten dia 28 di dizembru. Modi ku ta kunpra un kaza sen ninhun sentavu na banku, na bika. Bu ta ba kel semináriu li, bu ta konsigi prende i el mesmu el pode djuda-u kunpra kaza. É sô bu ranja kaza, kal des ku kre kunpra, bu a papia ku el através di se klasi ki bu toma, abo é un klienti del, el ta mostra-u mo ku ta kunpra kel kaza, mo ki el ta faze-u pa bu txiga pa bu ten kel kaza. Kaza di bo, sen dinheru na bolsu. Kel é un di kes izénplu. Nhos obi? Kel é un di kes izénplu. Má nos, nos nu ka ta pensa. Anos nu inxinadu na stranjeru pa algen ki ka ten konhisimentu, ki ka ten kaza na Mérka, é ka fásil. Xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li. Pur isu N ta fla nhos, ami N ta, ami N ta kaba ku mizéria di kriolu. Nhos obi li. Na Mérka bu ta ten kaza más faxi ki bu ten kaza na Kabu Verdi. É verdadi ô é mintira? Nhos responde-m. N krê obi nhos tudu ki sta li. Na Mérka bu ta ten kaza más faxi ki bu sta na Kabu Verdi. Ten más un kuza. Boa noite, Alex. Na Suíça ka ta da-m. Alex na Suíça ka ta da. Ka ta da-m. Não, obi li. Ah, gente, nhos obi li. Abo pode sta na Suíça bu kunpra un kaza li na Mérka. Ka bu pô-l na renda. Sen bu ten dukumentu merkanu, abo na Suíça, na Europa, kel el ki sa ta ba inxina-nu. Kel gaju li i Hamilton sa ta ben mostra-nu tudu kondisons i puder ku imigranti ten. Abo si bu sta na Holanda bu kre kunpra un kaza li Merka bu poi na renda pa bu ten un biznis li na Merka, akredita kuma bu ta podi ten desdi ki bu toma klas, bu ten konhisimentu, bu ten algen ki ta reprezentau li pa fazi kon ki bu negósiu o bu biznis o bu kaza dau jeri dinheru. Gentis, nhos obi li, eli, xa-m papia ku nhos un kuza li. Xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Kriolu, anos é analfabetu na direitus. ki es país li i tanbê oportunidadi i konhisimentu ki es país li pode da-nu. Sin, no, João Domingos Delgado, nu tene kel algen li formadu na ária ki sa ta ba dja simináriu. Abo bu ka ta ntende di kel-li ben. Abo bu sa ta papia, bu sa bu sa papia di un algen talvês ki dadu kel-la. N sa ta fla-u ma koiza pode ser inda midjór. É ka kison pamodi bu sta eradu. Ami N ka sa fla-u bu sta eradu. Ma ami si N sa ba kel klasi la, ami N ta konvida tudu algen. N ta konvida tudu kabuverdianu. Favor ki N ta pidi-u, si bu krê muda di vida, nu ba pa kel klasi li. Nhos faze screenshot nhos guarda kel kartaz li. Pamodi N sa ta konduzi, N ka ten komu mostra nhos tudu kuza. Ma N ta ben poi link di manera ki nhos ta kunpra bilheti, é 100 dóla ku jantar inkluídu i tudu mundu ki bai ta sai ku se pasta na mon, ban di konhisimentu i kaba bu ten konsultadoria di Hamilton i dipôs la mê bu ta studa tax. Pamodi na kel formason li ki Ivon Pereira ta ba sta la, ta ba mostrandu modi ki tax ta funsiona, ki bu ta reduzi bu tax i ao mesmu tenpu as vezes bu ta bu tax ta ba zeru. Ami N sta la. Gilson Tavares, xa-m papia ku bo un koza di Gilson Tavares. Bu kre muda di vida, ka bu muda bo so no. Panha bu família, bu irmon, bu primu, bu algen ki sta djuntu ku bo, bu bai. Ami N kre bai muda nha vida. Nélida Mendes Tavares, obi li kuzê ki N sa ta fla-u. Ali fotu li si, kuzê ki N sa ta fla-u. Gentis, ami Hamilton ka sa paga-m nada. Ami N ka ta jura, ami N ka ten kes koza di, oh, jura pa nha fi, ka ten kel-li. Ami, ami nha palavra e ten puder. Ami N sa djobe muda di vida. Nunka bu ka ta muda di vida ku algen ignoranti. Nunka bu ka ta muda bu vida na rabenta dinheru. Nunka bu ka ta bu ka ta muda di vida si bu ka ten konhisimentu. Merka ten puder. Ma pa ten puder bu ten ki ten konhisimentu. Ó sinon bu ta fika ta trabadja ti bu raforma, ó ku raforma é un bakatela di dinheru, kaza bu ka ten, bu ta vive. Ago imajina bo bedju ta mora na kaza renda na Merka. Nhos risponde-m djentis. Abo na Merka bu ta bedja ô ta mora na kaza renda? Bu ta atxa ki kel é kuretu? Ago bu ten kaza la Kabu Verdi, ma abo abo ora ku bedju ka sa mora li. Djentis, xa-m papia ku nhos un kuza muitu inpurtanti. Djentis, ami N sta li ta npudera nhos pamodi ka konforta ku bu pobreza. Ka bu pensa pamodi na bu bedjisi bu sa mora la Kabu Verdi. Akridita kuzê ki N sa fla-u. Akridita kuzê ki N sa fla-u pamodi é inposível na bu bedjisi bu mora la Kabu Verdi. Bu ta kunpra kaza, un kalker koiza na Kabu Verdi pa bu bedjisi é dinheru botadu. Kunpra kaza na undi bu sa ta vive. Agora, na bedjisi, si bu ka kre mora na Merka, ku kre dexa Merka, ke bu ten bu dukumentu, bu ten pasaporti, bu ten tudu, bu ten bu raforma li, bu panha bu kaza na Merka, bu bindi, bu Kabu Verdi ku kel tudu dinheru. Na Merka bu ta bindi kaza un. Nhos imajina, na Merka bu ta bindi un kaza, bo kaza gosi sa sa 200 i tal mil dola, 300 i tal mil dola, 20 mil kontu, 30 mil kontu. Ma bo di li 10 anu, 15 anu, kel kaza ta ba para ki un milhon Ó ta ó milhon i tal, ó kuzê. Nton bu ten más 100 mil dóla di li 10 anu ô 15 anu si bu krê bende bu kaza na bu raforma. Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi li, ka nhos perde es oportunidadi di es simináriu. Jenti, el, nhos faze, nhos faze kel simináriu li Pai Nós ki sta no Séu. Pamodi kel-li é un dádiva. Pamodi, nhos sabe kuzê? Xa-m splika nhos un kuza li. Pamodi kriolu nunka ka ta leba-u pa lugar di konhisimentu. Kriolu ta leba-u so pa bar, so pa paródi, so pa xou, so pa festival, so pa féria, so pa koiza di gasta, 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 gasta. Abo algen ki ka kre ba pa frenti, algen ki kre pa se vida mantém sima sta, mo ke ta mostra-u lus? Nhos risponde-m, modi ki ta mostra-u lus? Dja nhos risponde-m, modi ki un algen ta mostra-u lus si a el si el ka tene lus pa el, modi ki el ta da-u lus? Hã? É na un kalker stadu, ó Jorge Phillips e FCP. Xa-m fla un koza li. I tanben es sa ta kel klas tanbe ta bai pa online algen ki sta lonji bu ta paga bu ta paga kel online bu ta sisti nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li ó Jorge abo di i i Jair Jair ô Jair ô mo ki bu txoma dentu di Merka bu ta pode kunpra kaza na un kalker lugar mi si kre N ta kunpra kaza la Texas si kre N ta kunpra kaza la Flórida si kre N ta kunpra kaza na undi ki for si ami N ta sta dentu di Merka Merka é. Ten é stadus federais, ka? É stadu. Nton, kuzê ki ta faze? N ta ba Nova York, é o mesmu, é ka banku, é o mesmu banku ki ta da-u dinheru, é o mesmu lei. Ten lei federal. Lei federal é ka lei di stadu. Kada stadu ten se lei, ten se prugrama. Mas lei federal, óki bu kunpra un kaza é di bo. Kantu ta paga mortgage, ten sidadi, ten, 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 ten stadu ku ta paga mortgage más karu ku kel otu. Kela ta dipende di stadu pa stadu. Ma kuantu a konpra di kaza, e ka ta inpidi-u na undi bu mora. Pamodi é dentu di Merka. É sima un algen, si bu kunpra un kaza na, na Mai, é diferenti ku kunpra un kaza na kapital riba di platô. Si bu kunpra un kaza na Santa Katarina, na, la na Nhaga, Ó, ó la na Porto Mesquita é diferenti ki kunpra un kaza na Prainha. Nton, é kela ki ta muda. É ka ta muda más nada. É presu i tax ki bu ta paga. Kada stadu ten se tax. Tax é se inpostu. Mortgage. Bu ta paga, kada un ten di sel di akordu a stadu. Ma, pur izenplu, abo la, la na Pensilvânia, Pensilvânia, la bu ta kunpra kaza baratu, mas bu ten ki ten dos, dos kuzê? 2W2 No, oh, oh, George, oh, George Phillips, la bu ten, bu ten ki toma klases pa explica. Mi kel-la N ka ta ntende. Ami sa ta fala-u di, ami, ami li, ami é un analfabetu, ami é un algen ki sa ta ben prende, N sa ta leba algen ki sta buru moda mi, ki é analfabetu, pa nu pode bai. Abo intende koisa li, Jorge. Xa-m tra txapéu pa N pode explica-u. Abo, mi N ka ten konhisimentu di venda, di konpra di kaza, di taxi, ami N ka ten kel-li nau. Ami N sa ta ba kel simináriu pa N pode ten konhisimentu. Abo, pa ser profesor di matimátika ô pa ser un dotor, ten ki ba skóla. Abo ten ki studa. Abo tanbê, pa ten un kaza sen dinheru txeu, bu ten ki ba prugrama mó kel-li. Abo, kel simináriu li, nhos obi, kel simináriu li, se na lugar di branku bu ta paga 1000 dóla, 1500, 2000 dóla pa bu ten un kel simináriu li ke sa ta ba danu. Ma ten un vantajen li, ki óra ku bai di, di merkanu, es ta papia tudu na inglês, es ka ta ntendeu, es ka konxe bu realidadi. Abo nen si bu kre faze uns pergunta, às vezes uns perguntas idiota, bu ka ta pode faze pamodi abo bu, bu sta só na meiu di branku, só na algen ki tene, ki tene, ki tene otu vizon, di otu kultura, di otu hábitu, bu ka ta faze txeu pergunta, bu ka ta pode. Ma ku Hamilton, la bu ta papia kriolu, el ta inxinau diretamenti na kriolu. El ta, si for prisizu, si bu ka sabe skrebe, el ta pega na kaneta, el ta skrebe pa bo, el ta mostrau, el ta dau nota, el ta fazeu di tudu ki é pa bu ten konhisimentu. Pamodi kuzê ki sta kontise, dja N splika nhos un kuza muitu inpurtanti. Djenti, nhos obi li, ka bu perde tenpu ku mininu ki violadu la Purtugal, ka bu perde tenpu ku mininu ki violadu na Kabu Verdi, ka bu perde tenpu ku trafikanti na Kabu Verdi, ka bu perde tenpu ku algen ki sa ta mata algen na Kabu Verdi, ka bu perde tenpu ku algen ki sa ta more tudu dia, ka bu perde tenpu ku ki kos bodi ki sa ta dadu, ka bu ka, kel-la é perda di tenpu, pamodi bo sa ta ben poi prublémas ki sta na Kabu Verdi ô prublémas ki nu tene frenti di nos vida ki abo ami N ka pode poi un algen ki more na ospital frenti di nha vida mi ki sta na Merka ku prubléma na Merka. Gentis, nhos obi li. Ami N ka sabe kuzê ki nha vida faze, ma ami Deus papia ku mi. Dadus kel sinhor ali la li, ali la li. Agora, xa-m odja li, xa-m oia através N poi kel ki xa-m poi mo ku ta kunpra bilheti. Nhos para li, N ta poi se Facebook tanbe. Ok, nhos spera li, gentis. N ta poi se Facebook, nhos ta pode intende. Nhos ta entra kontaktu ku el, ma e manda-m link. Para un oi li. Ali link li sin, para li gentis. E manda-m link, nhos para li, N pô-l gosi li. N ta poi link li baxu. Para li, N bai li. Nhos para, N ta poi link gosi li gentis. Tudu algen ki ka kunpra bilheti, pega na kel link li, bu abri, kunpra. Nhos odja, dja N txiga li. Nhos para li, N ben. Ali link li sin. Gentis, ali link li di baxu. Modi ki bu ta bai kel simináriu li? Ali link li di baxu. Es sta pikinoti. Nau, el a link la, mos. Oia link. Uh, Nela Mendes, kalka na link. Bu ta kalka na link. Eli, N ta ben na link. Xa N djobe. N ta bai na link. Para N djobe link. N ta bai na link, N ta kalka riba di link. Ora ku kalka riba di link, nhos oia li, gentis. Ora ku kalka riba di link, ora ku kalka riba di link, el ta sta la si, la. É kuzê ki el ta fla-u? El ta fla-u si, pay for, pay another way or set up pay, Apple Pay. Bu ta kunpra bilheti la si General Admission. General Admission é bu ta ser aseitu di un di manera ki bu ta ser aseitu. La sta si ku ta kunpra un bilheti ô más di ki un bilheti. Ta dipende si bu kre kunpra pa bo, pa bu irmon, pa bu primu, pa bu família, bu ta kunpra. I dispôs é 100 dóla, bu ten un jantar inkluídu. Ma bo óra ku bai bu sa ta ba atxa algen responsável, bu sa ta ba atxa algen ku ten vizon, bu ta atxa algen ki kre ten más kaza ki bo. Abo dja logu e ta puxa-u. La bu ka sa xinta na bar pa bibi, pa toma moku, o pa odja bikadera di pikena. Bo la bu sa ta bai ku kaneta ku papel pa tra dadus, ka bu ta ben ku manual ke ta da-u, ke pa ben kel pa pudi prende, pa pudi konsulta-l, dipos bu ta djubi kaza, ai el me ta trabadja ku bo, mo ku ta kunpra un kaza. Ala link li di baxu li, djentis. Kuzê ki N sa ta fla nhos? Ala link li di baxu. N sta li na Suíça. Nau, e tene. Oh, xa-m da-u, xa-m poi se Facebook, xa-m manda-u se Facebook. Dja nhos spera li, N manda se Facebook tanbe. N ta manda nhos se Facebook, N ta poi fotu di se Facebook, nhos ta entra nel. Para, xa-m mo ki N ta poi, para li. Ok? Xa-m, xa, xa-m bai na, xa-m bai na se Facebook, ok, gentis? Nhos para li, N bai na se Facebook, ok? Ali se Facebook li baxu li. Dja manda se Facebook. Djobi la. Ala se Facebook li sini. Keli ke se Facebook, ok? Keli ke se Facebook. Entre kontaktu kel bu fala kel. Pamodi na Suíça bu ta podi sisti online, tem, também bu ta kumpra bilhete através di pamodi tene programa bu ta kumpra na website. Gents, eli kriolu Txeu kriolu sta na Merka, ma txeu kriolu ka ta ntende nada di teknolojia. É fásil. É sô bu entra na kel site, bu paga site, bu ta sisti kel klasi na Suísa, na Holanda, si kre la Kabu Verdi. Mi N ka sabe presu di kel, pamodi oji e papia ku mi e fla-m si Alex, i dja N pensa pamodi txeu algen sa ta pidi, txeu algen sa ta kre, otu sta fora di país ou sta fora di stadu ka ta pode ben. Nton, es krê oja si es ta toma-l online. Tanbê tene kel kel simináriu la online. Kuzê ki N krê fla nhos un kuza li, si bu krê muda bu vida, primeru pasu ku debe da é ten konhisimentu. Si bu ka ten konhisimentu, ki bu fika na bu konfortu, comfort zone. What is meaning comfort, comfort zone? Kuzê ki signifika zona di konfortu? Zona di konfortu é na undi ki bu ta vive tudu dia, ki sol ta nase, sol ta entra, abo nada na bo ka ta muda. Bu ta xinti trankuilu da Silva. Purkê? Purkê abo dja bu sta konfortadu ku kel meiu la, ku kel mizéria la, ku kel pobréza la. Bu ta kume bu arroz tudu dia, bu padasinhu di pexi ku karni, bu ta deta, bu ta bu ta oia bu nuvéla, bu ta oia bu tilivizon, ô bu ta sta na Facebook, dispôs bu ta bu trabadju, bu ta da bu oitu óra trabadju, dispôs bu ta txiga kaza, bu ta kuzinha, bu ta da mininu kumida, dispôs manhan bu ta faze omésmu kuza, bu ta fika ripititivu. Má bu ta skese di un kuza, renda ki bu ta paga duranti 20 anu é, é kel dinheru di 20 anu ki ta da-u bu kaza. Sim, ah, e ah, ah, xa-m poi se Facebook, ok, nton xa-m bai N poi se Facebook. Para li N poi se Facebook, ok? Xa-m poi se Facebook. N ta poi fotu di se Facebook. Asin, nu ka ta ten prubléma. Xa-m poi so kel. Kel é bilheti ki sta li. Mó ki ta kunpra bilheti, gentis? Nhos para li, N poi. Spera un momentu li, N pô fotu di di sel li na na StreamYard. N ta fika dos algen, ma kel é ka prubléma, gentis. Ok? Kel é ka prubléma. Gentis, N sa ta poi nhos fotu, fotu na el, nhos odja, nhos para li. Xa-m poi nhos fotu. Kel é fotu di se Facebook ki N sa ta poi. Dja N poi gosi li, ta ben entra gosi li. Fotu di se Facebook, nhos entra na se Facebook, nhos manda-l mensajen, nhos kontakta-l, nhos sabe modi ki nhos ta konsigi partisipa, purki N sa ta ben traze-l pa live más vezis pa odja si nu ta konsigi muda. Kel-la é se Facebook, ok? Kel-li ki é se Facebook. Kenha ki sta na Europa ki kre sisti es konferensia, nhos obi, ki kre sisti es konferensia o es simináriu, ali se Facebook li. Ali konpra di bilheti tanbe ki N tene pa baxu la sin la, tudu pik, you know. Nton, kuzê ki N ta fla-u? Kuzê ki N kre fala ku nhos é muitu inpurtanti. Si bu anda djuntu ku algen pirdidor, abo é ma pirdidor di ki kel algen. Bu ta fika na stranjeru, bu ta trabadja ti bu bedja, óra ki bu bedja bu ta kontinua ta paga renda. Djenti, nhos fla-m, bu ta kre pa kel-li kontise ku bo? Nhos risponde-m, djenti. Djenti, nhos risponde-m. Ah, djenti, nhos risponde-m. Djentis, nhos risponde-m. Bu ta kre pa óra ku txiga 70 anu, ah, óra ku txiga 70 anu, 80 anu, pa bu sa ta paga renda, pa bu ka ten un kaza, un braku pa bu entra na el? Nhos risponde-m, djentis, nhos risponde-m. N kre obi nhos tudu li ta papia. N kre obi nhos tudu li ta papia. N kre obi nhos tudu li ta da nhos opinion. Nhos risponde-m. Djentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Bu ta kre nhos risponde-m li primeru. Xa-m para li si N fala ku nhos midjor. Ok? Djentis, Nhos risponde-m, Para, N ta, N ta, N ta kel, kel koiza di frenti. Kel-la ke se, abo bu kre, abo bu kre sta na stranjeru, ku kaza la Kabu Verdi, na bu bedjis, bu ka sta mora na Kabu Verdi, mo ka ten ospital, ka ten kondisons. Kabu Verdi ka tene kondisons pa algen bedju. Nhos sabe kel-li, i txeu algen sa ta móre. Má N ka sen papia na kel asuntu li. Abo, si abo bu ta ten fidju, bu ta ten mudjer, bu ta ten netu na stranjeru, é na Kabu Verdi bu sa ta vive? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m un kuza li. Ami N ta konselha tudu algen, en vês di bu kunpra un apartamentu na Kabu Verdi ô di kunpra un kaza na Kabu Verdi, dizimola ka bu poi dinheru la, pamodi bu ta poi dinheru la dispôs óra ki bu bedja bu ta ben txora, bu ta fla, Alex flaba mi. Ago dinheru, dinheru, dinheru óra ki sai ka ta entra. Má na stranjeru, óra ki bu poi dinheru na undi bu sta, si bu kre bu dinheru pa tras, bu ten komu nogosia ku banku di bindi kaza ô di modi, bu dinheru ta ben pa tras. Si kontise un kazu di asidenti ô di azar ô algun kuza, pamodi li bu sta li, bu ta pode trata bu dinheru. I na Kabu Verdi, pa bu trata un asuntu, nhos obi lisensa pa nhos li. Djentis, so pa mostra nhos un kuza li. Un sinhora tinha un maridu na Kabu Verdi. Mas so ki sinhora resolvi, el ku se maridu, el fla se maridu ma el sta faze un kaza na Kabu Verdi. Mas se maridu fla si, no, mi pa faze kaza na Kabu Verdi, bu ten ki tra nomi di bu fidju di kel kaza. E kaza di mi, e, só se pa, sin, el fla nha maridu, el fla se maridu sin, nton nu ta, nos dos, kada un di nos nu ta faze nos kuza. Mi N ta mora mi ku nha mudjer, dos, el kriolu e makaku. Nhos obi kuzê ki N sta fla, txeu algen sen ten prubléma ku kaza na Kabu Verdi. Xa N fla nhos mo ki lei na Kabu Verdi ta funsiona. Dja nhos obi kuzê ki sa ta papia nhos é koiza dodu, é loucura. Abo na Kabu Verdi, si ami N ten nha mudjer na Merka, nu kaza, ki nu ta vive djuntu, ki ten dukumentu ki nu vive djuntu, pur izenplu, más di 3 anu, ami N ta faze nha kaza di meu, ô N ten nha kaza na Kabu Verdi, sô nu sa supara kel mudjer ten xis pur sentu di nha kaza. Lei ki ta da-l direitu. Aí algo ka poi num dinheiro na casa. Por exemplo, a mim ta fazer um casa na Cabo Verde. Minha mulher ta sta na América. Nu ta mora, nu ta tem 6 anos ta mora junto, li na América. Ó, ó 4 anos ta mora na América junto. Nu ta separa, aí ele ta mete um papel no processo na Cabo Verde, ta prova que nu tem 4 anos ta mora junto, que ele casa na Cabo Verde tem direito a persentajen porque el go nun dinheru e ka poi el kanta e amor ku bai atxau ku kaza nton e ten direitu di, di ten parti na bu kaza bu sabe kili dja nhos ka sabe kili é 3 anu ma ó Domingos Domingos Delgado é 3 anu ma nta poi 4 anu mora junto pamodi 4 anu dja é mais di ki 3 anu é 3 anu mas nta fala go gente nhos intende kuzê ki nsa papia ku nhos un kuza muito importanti nhos obi muito importanti mudjer faze se kaza, vive ku un ómi na stranjeru, nhos obi ben, es sipara di ómi, ómi mete-l prusésu na Kabu Verdi, es fla ómi ten ki toma 50, 50, 50 pur sentu, 50 pur sentu. E ka konkorda. Bu sabe kuzê ki e faze? E mete, e torna, e kóre pa tribunal, e faze otu prusésu, modi ki es ta fla-l? Un nómi si ki es ta txoma-l, torna rekóre. E rekorre prusesu pa tribunal otu bes, pamodi omi ka gasta nun sentavu, e mostra tudu dukumentu. Bu sabe kuze ki ki advogadu fla? Advogadu fla si, no, bu ten ki dal, kaza é kaza é valuadu na 100. 1000 euro, 10 mil kontu. Kaza é 10 mil kontu na Kabu Verdi. Agora el, es fla-l si, No, bu ten ki da bu maridu, era 50-50. Ma e torna rikori, tribunal fla si, No, 50-50 no, e ka poi ninhun dinheru, ma lei na Kabu Verdi ta fla bu ten ki da-l 40 mil euro, 40 mil euro é 4 mil kontu i tal, pa el pode fika ku kaza. Abo, kel kaza ki el faze na Kabu Verdi, ki é ku se dinheru, Se maridu ka poi un sentavu, se maridu ten 60, sin 40 pur sentu di kaza. Es sta flipada. Lei di Kabu Verdi, nhos obi, sen ta fla nhos imigranti. Imigranti, nhos obi, kel lei ki ten na Kabu Verdi é un lei ki ta pô-u mata bu mudjer ô bu ta mata bu maridu. Bu sabe pamodi? Pamodi kel lei ta benefisia algen ki ta faze makakisa. Pamodi abo si ami N ka poi ninhun dinheru na un kaza, mo ki N ten direitu a kel kaza? Nton, pur isu ki N sa ta fla-u, li na Mérka, óras ki bu kunpra bu kaza, si bu si bu kaza bu kunpra-l na bu nómi, pur izénplu, ami N kaza ku un merkana li. Antis di nu kaza, nu asina un dukumentu ki tudu rikéza ki ami N ten, pamodi N ten bens di nha família, ami N sabe ma N ten rikéza. Gentis, ami N ta fla nhos klaru, ami N sabe ki N ten rikéza. E pode ka ser bilhons ô milhons, ma mi N sabe ki N tene rikéza. Ami N sabe, nu tene txon ka un, ka dôs, ka três, i txon ka pikinoti. Nu ten três kaza na sentru di Maio, kel otu na subida di bairu. É kaza, kes, un di kes kaza evaluadu más di 100 mil kontu, 100 mil dóla. Kel, kel di praia é más di 100 mil dóla, más di 10 mil kontu. Kel kaza, fladu ta, kel kaza di nos evaluadu, fladu ta bai txiga pa uns 15 mil a 20 mil kontu. Nhos sa ta odja. Mas kel di Maio é más grandi ki kel di praia i é dôs kaza pegadu na sentru di Maio. Nton, turismu ta entra Maio, kel la turista pode kunpra-u el, N ka sai pa kantu. I nu ten txon di lagoa, nu ten tudu kel koza. Nton, kuzê ki ta kontise? Ami N tene rikeza la. Agora, u ki nha priokupason é ka kel la nau. Ami kel ki sta na Kabu Verdi, kel di nhas pais, kel é un eransa. Kel la ka ten nada a ver ku Alex. Kel la sta la, kel la é mortu. Agora, modi ki é mi na Merka pa N kaza kel mudjer, kel mudjer es é juiz. Mudjer ki N kaza kel é juiz. Ses família ten txutxu, nhos ta ntende? Abastadu. Juiz pobri é difísil atxa. Nton se família, se mãe é kursada, se pai é kursadu, tudu el tra el, el é, é, é dinheru, es ten dinheru. El fla, Alex, ami N ta kaza ku bo, mano. El ki paga tudu koisa. El fla assim, mas ten un kuza ki nu ka ta faze. Antis di nu kaza, nu ten ki sina dukumentu. Kel ki N ten é di meu, kel ki bu ten é di bo. Nton, na Mérka, bu ten es prioridadi. Na Mérka, si bu sa kunpra un kaza, ki bu ka kre pa bu maridu faze parti di kel kaza, es, nhos ta sina un dukumentu. Kaza bo ki ta poi bu dinheru, bo ki ta faze tudu kuza, nho, óra ki nhos ta dana, kaza é di bo. Pamodi dukumentu é bo ki ta paga mortgage, é bo ki ta paga tudu kuza. É ka pamodi nhos ta vive 10 anu ki kaza é ten, é ten parti na kaza, nau. É ka si nau. Na Mérka é ka si. Nhos sa ta obi? Ah, si nhos sina dukumentu ki tudu ki ami N kunpra ku nha dinheru ki, ki sta nha nomi, ki li é dukumentu ki ta konta. Lei li é indipendenti, indipendênsia. Si bo ku maridu nhos txiga un akordu ki si bu kunpra kaza, kaza é di bo, ki sina dukumentu, juiz ta lé dukumentu. Na Kabu Verdi ta kriadu kritériu ki antis di bu sina, si kre bu sina dukumentu. Nhos obi, na Merka é 7 anu. No, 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 oh, João Domingos Delgado, no, no, no. Na Merka, bu ta sina un dukumentu, bo ku bu maridu, antis di bu kunpra un kaza, bu ta fla si, mi sa kunpra un kaza na nha nomi, é di meu, nton tudu, si ka ten akordu, não, sa fala ku akordu. Na Merka ten akordu, na Kabu Verdi ka ten akordu. Na Kabu Verdi ka ten akordu. Na Kabu Verdi akordu ka ta funsiona, lei ki ta funsiona. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, mutu inpurtanti li. Abo, investimentu é kel ki bu ta faze na Merka. Nton, pur isu N ta fla-u, bu kre, bu kre sai di pobreza, entra nes simináriu li. Nu a sabe, nu aprende. Ali se, ali se kontaktu di Facebook. Dja nhos faze screenshot, nhos faze screenshot di el, nhos fala kel. Nhos txoma-l, nhos manda-l mensajen. Hamilton é super, é kabuverdianu, é nase na Mérka, é kursa, el ta papia kriolu ben. El é bon na kriolu, é donu, é, é sta xeiu di dinheru. El, el é donu di un enpreza, ka un nau, más di un enpreza, el ten negósiu. Nton, Algen di kel-li ki nu meste pa orienta-nu. Si bu kre pa-u ten kaza na 2024, entra ba es simináriu ki e tene li, ki é el ku Ivon Pereira, ki Ivon Pereira ta trabadja na tax, el ta mostra-u tudu prosesu di tax, i dispôs Ramilton tanbe ta da-u kes formason di real estate, ma el ta forma algen di real estate. Real estate, el ta ba papia-nu kuzê ki signifika, el ta ba mostra-nu vantajens, modi ki nu ta invisti dinheru, nos kredi, nos kreditu, el ta ba mostra-nu tudu kondisons di nu ten un vida, un, un negósiu ô un rikeza li na Merka. Kuzê ki N krê fla nhos, Kabuverdianus i kabuverdianas, nu tene oru na menti, mas nu ka tene-l na mon. Anos nu sta na Merka, so bu tradu di trabadju, bu da ataki. Ten txeu algen, pamodi e ka ta papia lingua, ten txeu algen se pirdi se trabadju, ta fika-l difisil di ranja otu trabadju rapidu. Pamodi? E ka ta prende lingua, e ka ta sta na internet, e ka ta ntende nada di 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 aplikason online, e ka ta e ka ta e ka ten komu. El pa el pidi trabadju, é pa el bai pesoal ô pa el tra pa pa kriolu ba tra ba traduzi-l na un lugar pa pô-l trabadja. Kel-la é un pobreza. I dipôs más un koza, tudu, ami, na nha opinion, djentis, N ta fla nhos un kuza mutu sériu, si abo bu ta vive na Mérka, bu ten ki prende lé, bu ten ki prende skrebe, bu ten ki prende inglês. Si bo ta sta na Fransa, bu ten ki prende skrebe fransês, bu ten ki prende lé, bu ten ki prende pâpia fransês. Si bu ta sta na Olanda tanbê, bu ten ki prende olandês, bu ten ki prende skrebe, bu ten ki prende lé, bu ten ki invisti na bu konhisimentu. Nhos xa N splika nhos purkê. Xa N splika nhos li purkê, djentis. Nhos obi, xa N splika nhos li purkê. Purkê óra ki bu prende língua, bu ta lé, bu ta skrebe, abo é un sidadon livri dentu di Mérka ô na Europa. Liberdadi, óra ki fladu konhisimentu é liberdadi, dja nhos intende, dja nhos intende pamodi si bu ka ta skrebe, bu ka ta lé, bu ta papia fatela, bu ka ten liberdadi, ma bo é limitadu. Nen si bu krê liberdadi, bu ta dadu tudu, bu ta dadu tudu kondisons. Abo ka ta lé, abo ka ta skrebe, abo ka ta uza konputador, abo ka ta papia inglês ô fransês ô italianu ô spanhol ô u ki for, abo abo é limitadu, bu ta fika ti ku medu, bu ta fika ku medu propi di bu di bu a un lugar, pamodi abo ka ta papia lingua. Abo na stranjeru, nhos obi, na stranjeru é obrigatoriamenti, nhos obi, muitu inpurtanti, na stranjeru é obrigatoriamenti, nhos obi, na stranjeru é obrigatoriamenti bu papia, bu prende lingua. Nhos sa ta obi? Nhos obi un koisa li. Nhos repara kuzê ki N sa ta fala ku nhos, muitu inpurtanti. Na stranjeru, ten txeu algen ki ben stranjeru a muitu tenpu. Ten txeu algen ki studa na high school, ten txeu algen ki ba prende na kes skolas di bu prende lingua ingleza, i kes algen ki prende papia ingles, si abo bu ka ta papia ingles, ael e ka sa ta ba inxina-u, pamodi ael e ta uza kel ki e sabe pa el, e ka sa ta ba inxina-u, e ka sa ta ba inpudera-u. Nhos ta ba diskoteka djuntu, nhos ta ba festa djuntu, nhos ta paródia djuntu, nhos ta faze tudu kuza djuntu. Ma abo, ael e tene kondisons ki abo bu ka tene. Nhos sa ta obi? Abo bu debe anda ku algen ki ta da-u lus pa pa frenti. Abo si u anda ku algen ki ka ta mostrau kaminhu, pamodi el sta fora kaminhu, ma el ten kel ki abo ka ten. Abo ka pode ba sta na un paródia, abo ka ta skrebe inglês, abo ka ta lé inglês, abo ka ta ntende konputador, abo ka ta papia inglês dretu, djuntu ku un algen ki ta papia inglês dretu, ki ta skrebe dretu, ki ta lé, ki ta faze koza, na paródia ta rabenta. Aí el dia ki el kansa ku kel-la, el ta sai, el ta djobe se trabadju, ô el ta na se trabadju, el ta muda pa otu trabadju, el sta trankuilu na Silvia. I abo go? I abo go? I nunka tanbe ko sai ku algen, pamodi txeu algen ki sa ta sai, otu ta ganha se 30 dóla, 25 dóla pa óra, abo bu ta ganha bu 14, bu 13 dóla, bu 15, bu 16 dóla pa óra. Abo bu sa ta ba anda djuntu ku un algen ki ten diferensa di 9 dóla ô 8 dóla di diferensa ku bo. Nhos obi ben. 8 dóla, 10 dóla, 7 dóla, 6 dóla di diferensa ku bo pa óra. Na kada óra el ta faze más 6 dóla ô 7 ô 10 ô 15 dóla riba di di bo. Abo sta djuntu ku el ta gasta. Djuntu ku el, asvês bu ta gasta más di ki el. Kel-li ki é mizéria. Si bu sai ku un algen, si nhos tudu dôs ta ganha 15 dóla pa óra, nhos ta ten kontrolu na gasta dinheru. Si abo bu ka tene juiz, kel otu ta txoma-u atenson, ta fla, Mosa, abo, abo ka é bu sta gasta dinheru txeu, nu ta ganha 15 dóla, abo bu sta ta gasta 300, 400 dóla num noti, abo bu ka sta bon di kabesa, abo mo ki família ta fika, bu fidju na kaza, abo, óra ki bu ta sta djuntu ku algen di bu nível, djuntu ku algen di bu nível en termu di gasta, N sta fala en termu di gasta, di gasta, abo kel algen bo é ka dodu, ma bu ten renda, bu ten lus, bu ten agua, bu ten karu, bu ten tudu kuza, kumida, bu ten tudu pa bu paga na stranjeru. Bo ka pode ser ma ó ku anda djuntu ku algen ki ten dinheru, ki ka ten juis, ki sa ta ganha más di ki bo, el ka sa inporta ku bo, ó ku meste dinheru, bu ta ba nprista-l, el ka ta da-u. Pamodi é sempre ma bo é gastador, é sempre ma bo ka ten dinheru. Nton, pur isu ki N ta fla-u, ka bu konforta ku bu pobreza. Na, na Cabo Verde bu ta konforta ku bu pobreza. Tu vai, nu konforta kel poku ki Deus dja danu, ki Beti Dias kanta. Ka bazofaria, fazinha fasia, fazinha fasia, tari tari tara. Nton, abo, nhos obi ben li, Konforta ku kel poku ki Deus da-u. Stranjeru, Deus ka traze-u stranjeru pa el ben da-u poku. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta papia ku nhos? Deus ka traze-u stranjeru pa el da-u poku. Deus traze-u stranjeru pa el da-u txeu. Agora, poku é bo go ki sabe go si bu kre poku ô bu kre txeu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, djentis, N sa para pa N ten kontinua nha viajen. N ta kontinua ta fla nhos, The Hamilton Rodrigues System Real Estate Wealth Conference é na George Café, na 228 na Belmont Street, Brockton, Massachusetts, zip code 02301. Nhos ta pode kunpra bilheti ali, bilheti li dibaxu skritu di li na, na link, nhos ta ta Alex Évora ki sta la, kel bilheti ki sta li nhos ta pode kunpra. E bu ten, bu ten un jantar e dispôs kel, kel simináriu. E dispôs di kel simináriu, óra ki bu entra, óra ki bu ta sai di kel simináriu, bo é ka mésmu algen. Kel-li ki é vantaji, bo é ka mésmu algen. Pamodi pa bu kunpra kaza, bu ten ki ten konhisimentu. Si bu ka ten konhisimentu, bu ka ta konsigi kunpra kaza. Ma so ki el ta mostrau ku poku dinheru, abo ku ku 10 mil, abo na bika bu ta kunpra kaza, imajina si bu tene go 20 mil o 30 mil dola, el ta mostrau mo ku ta kunpra sen bu gasta kel dinheru la total. El ta ba danu splikason, el ta ba inxinanu. Abo si bu kre muda di vida, e ten un kaza na stranjeru. Abo imigranti ki ka ten kaza na stranjeru, abo e pior disgrasiadu di bu vida. Kel-li ki N sa ta ben foka nel. Ami inda N ka ten. Ami inda N sa, ami N fla nhos ki nha vida ten ki muda. Imigranti ki e bai ti e txiga 60 anu, e ka ten un kaza na Merka, e ta mora di renda, abo e pior, abo bai dis, abo e mau pa bu kabesa. Sonhu di tudu merkanu é di ses fidju ten kaza. Abo go na stranjeru, bu ten o mesmu direitu, o mesmu. Po na stranjeru ka ta fla abo abo i ka merkanu ka ta ten kaza. O abo bin di bo i kabuverdianu bu ka pudi kunpra kaza. Na Merka ka ten kili. Na Merka ka ten diskriminason. Pur isu ta fla ali é país di liberdadi. Na Merka, si kre bu nasi la fin di mundu, bu ta sta li, bu ta trabadja, bu ta ten, bu ten, bu tene dinheru. Si kre bu ka ta trabadja, si kre bu ka ten dukumentu, bu ten un monti dinheru bu ta kunpra kaza. Pa Merka é dinheru. Lei é pa un, é pa tudu. Agora, si bu ka ten konhisimentu di lei, bu ka konxe, bu ka ten konhisimentu di mo ki financial ta funsiona, é evidenti ki bu ka ta pode kunpra nada. Bu ta fika riba di mundu pa dizaforu i algen ki txiga. Nhos imajina un koza, N ka kre menta nomi di algen pamodi N fla nhas vida é seletivu gosi li. Si mi menta nomi ta fika mutu pizadu. Algen ki txiga 60 anu ka ten kaza li na Merka pamodi abo bu ka mereseba sta na Merka. Algen ki ten 60 anu ka ten kaza na Merka, el ten kaza na Kabu Verdi, abo é maior, abo é, abo é un algen ta anda fora strada. Pamodi ku ta anda fora strada? Bo ka ta faze kaza na undi ki bu ten tudu kondisons, ki banku ta finansiau ku tudu kondisons, ago ta fai kaza na Kabu Verdi, bo ta vive na Merka. Abo dja é un algen, ntende? Nhos diskulpa. Gentis, ka nhos leba mal. Ami N tene eransa na Kabu Verdi, ami N tene txon más di ki, N tene txon ki N ta fai más di 20 kaza nel. Xa-m fla nhos, é txon txeu. Ma ami pa N tra nha dinheru pa N ba fai kaza na Kabu Verdi, só si N ten un enpreza di meu na Kabu Verdi pa N ba mora la pa N faze nugósiu na Kabu Verdi. Agora, pa N vive na Merka, pa N ten kaza na Kabu Verdi, pa N ta paga algen pa ba deta na nha kaza pa guarda-m kaza? Ami quando ta mora na casa renda na Merca, nha gente. Si tem alguém que é miseriável, ou tem alguém que é miseriável, brother. Abo na Merca, ta vive na casa renda, ou na casa estado, bu ta fazer um terceiro andar, um primeiro andar na Cabo Verde, bu ta paga alguém pa alguém ba ficar na bu casa e bu ta paga luz, bu ta paga água, bu ta paga tudo coisa que tem de paga foramento, tudo coisa de casa. Ka inda ta paga-l pamodi el é un algen ki sta guarda-u bu kaza. Abo go ta vive na stranjeru, na kaza renda ô na kaza stadu. Kel-li ta dimostra pa bo é pobri. Kel pobreza ki bu ten é un pobreza spiritual, mental. Pamodi un algen ki ten kabésa, un algen ki ta vive na lus, ka ten dia Di N faze nha kaza pa N paga algen pa guarda-m nha kaza. Aquele ki mundu ki nu sta vive nel. Agora mi N ta faze nha kaza. Ami N ka milionáriu. Cristiano Ronaldo pode kunpra kaza na tudu lugar du mundu, komu el é un só pesoa, el ka ta konsigi mora na Itália, parse na tudu kau, el ten dinheru, el ta fla si, no, nha kaza N ka ta renda ningen, bo el é milionáriu, el ta poi guarda, el ta paga ben pagadu tudu kaza, óra ki el ta viaja, ki el kre ba un kau, el ten se kaza la. Agora, abo go ta mora na casa di renda na Merka ou na casa stadu, ago bu tene casa la Cabo Verde, casa fetu, bu ta paga alguém pa detau na bu casa, bu ta paga luz, bu ta paga água, e kel alguém ta txomau ta fla assim, não, kau sta mariadu, ela su ta mandan es mes li n'kuzinha mas pamodi é época di festa, mi sa djobeu casa, casa sta tudu dretu, bu tene carro na garagem na bu casa, bu ta paga alguém pa fikau na bu casa. Gente, xa-m para live li pa N ka dora propi. Gente, gente, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m, pa kel é otu kuza ki sta la sima. Nhos diskulpa-m, xa-m para live li pa N ka dora, pamodi kel é un asuntu, kel é un asuntu di lokura. Un algen ku kaza na Kabu Verdi, ku garaji, ku karu la di dentu, ael na Merka ta paga renda i na Kabu Verdi ta paga algen pa mora na se kaza, pa algen guarda-l kaza, ka el ki ta paga lus, el ki ta paga agua. Kel-li é sô un algen stúpidu, nhos diskulpa-m, kel-li é sô un algen ignoranti ki ta kontise kel-la. Pamodi un algen ki ten kabésa ka pode faze kel-la. Si abo bu sta mora na stranjeru, bu tene un kaza na Kabu Verdi, ki abo bu ka sta ta sta na kel kaza, bende-l, ó ku a Kabu Verdi bu ba pa otel. Abo se féru ku ta pasa, bu ka ten nisisidadi di bu ten un anu interu ta paga algen pa durmiu na bu kaza, kau ta paga lus, ta paga agu, kel algen ta sta la na bu kaza ta vive inda ta inda mo kel ki é patron, el ki ta manda na kaza. Abo ta trabadja pa mo kel li kema li. Xa pa li, si ten algen, el, gente, ami N ka sabe kenha, ami si txapéu sirviu É bu problema bo, bo é ignorante. Nhos responde-m kuzê pa nhos. Abo é ignorante, abo é un algen besta. Pamodi? Si abo bu ta vive na Merka, bu ta faze kaza la Kabu Verdi, abo ki dia ki abo, pamodi bu ka ta faze kaza na lua? Abo ta sta na tera. Ok, gentis, si, agora, se é Cristiano Ronaldo, se é Messi, se é algen ki é bilionáriu, milionáriu, ki ka ta vive na kaza stadu, ki ka ta vive ta paga renda, ki ka ta sa ta ten algen ki ten kaza, ki ten kaza na stranjeru, na Kabu Verdi, óra ki ben Merka, às vezes ti na kaza di algen e pode fika na kaza família. Bo kela ka kela. Gentis, gentis, é triste, ha? Abo ku kaza na Kabu Verdi bu ta pidi, bu ta pidi gazadju na Merka ou na Europa? Abo ku kaza na Kabu Verdi ta pidi gazadju na Europa? Bu ta tradu di trabadju? Ô mo ki N ta paga renda? Bu ten ki, bu ten ki sai di kaza. Bu ta fla amigu, mo bu ka ten un kuartu pa N fika la ti óra ki N konsigi ranja trabadju. Bu ten ki otu andar na Kabu Verdi. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura nu kaba ku live li pamodi sinon N ta ben entra dentu di vida di algen. N ka kre entra na vida di algen, e ta kansa-m, e ta, e, e, e un, pamodi ka nen pensa na prubléma di algen. Ami ku N sta ta pou. N sa ta pô-u pa bu odja ki nos na stranjeru, djenti, si N ten nhos da dedu pa altura, nhos pô-l azul. Bu ka pode ten kaza ku karu na Kabu Verdi pa bo na stranjeru pa bo ta sta mal moradu i mal bu ka ten bon karu, bu ka ten bon vida, abo go algen inda bu ta paga kaza, bu ta paga lus, bu ta paga agu, bu ta paga bu ta paga-l tudu mes pa el durmi-u na bu kaza, bo go ta mora na kaza stadu o na kaza renda o na favor di amigu. Gentis, ten algen ki é mau pa se kabésa própi. Ok, gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti. Kel-li é Hamilton Rodrigues y nhos entra en kontaktu ku el. Kel-li é se Facebook. Nhos papia ku el, nhos manda-l mensajen. El foi ta resebe mensajen di tudu algen. Y se el ka pode resebe-u kel óra, ma el ta responde-u. porque é ocupado, é businessman, you know. E também kel é kel seminário ki tem. Kel seminário li é um seminário ki di real estate wealth, ki é di riqueza, como que tem riqueza ku ku real estate, que ta ba no seminário, 100 dólares incluído jantar. Ki ami N ta sta la 28 di dizembru, ki pa nu bai nos tudu ki nu kre, nos tudu ki ten anbison. Pa mi é kel-li ki nha live gosi, ti N ten nha kaza. Ami di li ti N ten kaza. Mi N poi na kabesa, ami N ta obi na nha tilifoni so koza di kaza, di dinheru, di negósiu, di business, so kel-li, di Deus, di koza di verdadi. N ka kre pa ningen traze-m morti di ningen. Ken ki móre, ba nteradu. Kenha ki sta ta dadu kasu bodi, ba distranka. Mi N ka ten, ami N ka juis, mi N ka advogadu, mi N ka guvérnu, mi N ka pulísia, mi N ka ditetivi, mi N ka nada. Ami é Alex pa aguenta nha kabésa. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? Poi kriolu lux na menti. Ami, ami N ka pode muda ningen. Ami N pode muda. Dexa-m pa nhos un kuza muitu inpurtanti. Ami, tudu nos é responsável pa nos kabésa. Mi N ka responsável pa ningen na Kabu Verdi. Pa ningen na Kabu Verdi ka pidi-m dinheru mas. Nha últimu dinheru ki manda foi 50 dóla ku un gaju ki N konxe ta sigi nha live. Ma mi N ka pode manda dinheru pa ningen, pa mi N sa ben guarda dinheru pa N kunpra kaza. Xa N torna ripiti li, pa ningen ka pidi-m dinheru pa ajuda ningen na Kabu Verdi, pa mi N sa ta ben oisi N ta kunpra kaza. Mi meste ajuda. Kenha ki pode djuda-m, djuda-m, manda-m un 1000 dóla, N fla si, Alex, poi riba di kel ki bu tene bu kunpra bu kaza. Nhos fase kela. Ó, Alex, manda-m dizê, Nton, mon, algen ta fla-m, Ó, Alex, N tene kel-li di benda, kunpra-m kel-li. Ajen, nhos obi li. El, ami N ka pode djuda ningen, pamodi mi meste kunpra nha kaza. Ami si meste kunpra kaza, ami N ka tene dinheru. Ami N ka pode tra dinheru. Nton, kuzê ki N sa ta fla kada un di nhos? Nhos obi muitu ben, nu bai kel konferensia li, gentis, nu bai kel simináriu li, pamodi kel simináriu li ta muda-nu nos vida. Ami N sa bai, má ami N ka krê muda-l mi sô. Pamodi mi na fin di anu di 2024, sima dia di oji, oji nu sa ta ben entra na dizembru, N ta ben faze live, N ta fla gentis, nhos, N ta, N ta guarda kel live li, N ta panha pedas di kel live li, N ta fla gentis, xa N torna ripiti nhos, nu sta na 2023, nu sta na 2023, na, na mesmu data di 2024, N ta ben aprizenta nhos nha kaza ki N kunpra. Pamodi grasa a gratifikason des prugrama ki Ramilton sa ta ba da-nu, pamodi mi é kel-li ki N poi na nha kabésa. Ka ten ningen ki ta tra-m el. Si N ka konsigi kunpra kaza na 2024, N ta fika tristi mésmu, pamodi nha obijetivu é pa kunpra. Nton, N ten ki guarda dinheru, N ten ki invisti pa nha kaza. Pa N entra dentu di nha kaza, pa N da juelhu na txon pa N fla, Deus, obrigadu, primeru bês ki N sta ten un kaza na nha vida, N ben ten el li na Mérka. Ami N ten, N ten bens na Kabu Verdi, ma kel é ka di meu, é bens di nhas irmon, nos nu ten un monti rikeza. Ma pa N ten nha kaza di meu, pa sta na banku. Pa N fla, oh Deus, obrigadu, ki é mi ki ta manda na nha kaza, N ka ta paga ningen renda, ami N sta paga renda es anu. Mas otu anu, na fin di anu, N ka kre paga renda pa N entra 2025 pa N ka ten renda ku ningen. Kel-li ki é power. Si bu kre muda bu vida na stranjeru, ranja kaza. Ken ki ka ten kaza na stranjeru, abo é pobri na stranjeru, bu ka ten patrimóniu. Pa N torna ripiti nhos, kenha ki ka ten kaza ô prédiu ô garaji ô un kalker koiza ki é ki é patrimóniu, ki é mobiliáriu, mobiliáriu é kaza, prédiu, enpreza, koizas asin. Si bu ka ten na stranjeru, na Mérka ô na Europa, abo é pobri. Ka nhos skese kel kuza li ki N fla nhos. Ka bu skese kel kuza li ki N fla nhos. N ta torna ripiti nhos. Ku fé na Deus, mi tanbe kaza na nha foku. Gilson Tavares, nu bai kel nu, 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 nu bai kel simináriu la. Si kre online bu toma. Pamodi ora ku nu ten nos kaza. nu ta xinti pamodi valeu a pena ben stranjeru. Ago ben stranjeru uma dianti uma atrás. Pô fika ka se kantanu uma dianti uma atrás, ti bu bedju uma dianti uma atrás. E gente, nton midjor nkaminha Merka. Ka si, gente? N sta sertu ou n sta eradu? Nhos da muito boa noite. Nu da un, nu da un dedu pa altura pa nos tudu ki sisti es live li. N sta bai ku nha mudjer. E bai ku bu mudjer, ma mi sta leba nha mudjer djuntu ku mi tanbe. Pô mi ami tinha mudjer na kabesa, e fla es, nu ten ki bai. Pô el kre kunpra kaza tanbe, nton nu ten ki bai djuntu. Nu da un dedu pa altura, un, un enerjia puzitivu ki nu ta konkista mas kabuverdianu pa partisipa nes siminariu li. Gente, nos nos tudu nu pô-l azul, nu da-l tudu azul pa altura, gente. Nu da dedu pa altura azul. Moda kel ki N sta da li, mi ki sta ta da nha dedu pa altura. N sta faze live ku nhos, mi ki ta da dedu pa nhos. Nhos olha, boy, boy. Kriolu go, kriolu go, e pa ba studa. Nhos é, mi ki ta da dedu pa nhos. Amigo, amigo, ami N tene, ami N tene energia ki é pa N da nhos. Pur isu N ta fla, mi N ta poi lánpida na menti di kriolu. Bu kre kunpra kaza, entra na kel onda. Agora, si bu kre fika na vida boa, bu fika ta bebe, bu fika ta rebenta dinheru, bu fika ta pega pikenus, bu fika kili, na fin bu ta oia, bu ta oia, bu ta oia pikenu kuze ki dau, i bibida kuze ki dau, i droga kuze ki dau, i parodia kuze ki dau. Bu ta ba odja banku vaziu, zeru. Bu ta vive na kaza stadu ti bu bedja. Bu ta vive na kaza renda ti bu bedja. Ti bu more. Bu ka ten nada. Nen po xinta na un, na un, na, na un porch o na un varanda ki é di bo. Bu ka ten nen varanda di bo. Pamodi bo kaza é rendadu. Dia ki bu ka paga renda, es ta pô-u na rua. Ma kaza ki é di bo, ka ten ningen ki ta pô-u na rua. Ok? N ta dizeja nhos tudu muito bom dia, muito boa noite, muito boa tarde. Thank you nhos compartilha es live li, ok? Deus ku nos.